endoro naye kwa manya esegina kiere tako baraka naende iwa ama tuko yo moerio ngai abantu bakogenda guchia Isaya 2 ebirungo bibere na bitatu ngai Nyasaye gete togende guchia kare nkware buye ngencho gwe lakini rero kururero ngochioro ko boywe ngenchene na ase kenyoro kiao ore ngencha ase kanisa yao ande bange mbagendeo batebanye bagendeo injo totire gochiase tuno kiomonene bagenda ase nyumba ya Nyasaye o Yakobo elinde atworokererie chinchera chiaye na injo tonyare kobwatia oboeto bwaye ono tiganda aburi iga abantu bamatuko yo moerio ngaito bwanerete kogenda ekera aboro kiuba tubetu babere they did wonders bagaserie birecha when they come back bring a wonderful report. Yes, akuba embarrass but we don't rejoice on this that today even the devil was being hearkening to your miracles, but rejoice that your names are written in heaven. Get the point. Take a step forward. I know the way you are seated here, the way you have positioned yourself, you have a very wonderful name, you have a very unique name, but what is in that name? Sometimes we have names whereby some men and women are not able even to pronounce your name. Even yourself sometimes. And the Bible says, as you are seated and you are listening carefully, from the book of Proverbs 22, number 1. Onya tuli parliament tebe amen. Onya gwa ikirasi gitabu ekyo tebe amen. Bakoyo tabu atiebu kunaye wate ba amen. Okay. Omonto wanje ne buku kaga wachakira wateba mangana araguo. Where are you? I want to see you, your physical appearance. Tigatebe na yo kunyinyuri. Ligateba nga Elieta ligia minto wote moi karansita itakeri korenga ki ichor ekero molisi yako teba nga lieta ligia itakeri ko chor iga marieta ko nga ko rutua karense abantu bajanga ki koranga ki tegera naye buya onye konye toy koigugwe Brayo papa ngakiateba ateba ngerieta lirenga ki ligia nditakeire gokoranga ki abantu bakwane elieta ligia litakeire likoronga ki aha obuati nibo chinyinge no komanyekano kuya igo banonda arabatebi kesare no tatuare yaosi no tatuare kao oko miriki the black word a very important thing under the bruise car the good name. A good name is to be chosen rather than riches and a good reputation. No komanyeka no kuya. I want to yourself to examine your name. Eto kumingeri eto wate na kirire daya now. Hey, we have names. We have names, eh?
bantu bawo pronounce very nicely. But the name, don't worry with the name you have, but worry what is in that name. And sometimes you worry how you are connected with traits or character which is in that name. Hello? Am I talking? A good what? Greet your friend. What is your name? A good name is to be chosen rather than riches. People are rich, women are rich, with beautiful houses. People, they have cars. But their name, everything by the name, you can be given accommodation. You can be given accommodation through the name. Through the name, you can eat. Through the name, you can be greeted. It means what kind of a name you hold. One day, Jesus, Yesu. Abangina mo wetende. Onya kwa tebel di kwa rora nganga na renge serious mono igo konyana ikiside ko kwa serious ne kegusi. Na renge serious bo bego. Igo na baba igwa, kesara igwa. Ingakia yemo one day I don't know whether it was an afternoon or morning or evening. Jesus has a seminar with his disciples. And one day, he sent two for a mission. As you are seated here, that you are appointed with a certain mission. That is why our theme was, I'll go and make a difference. Toiko mukristo by accident. Tori mukristo sense y'abantu baherete kenyolonga babatizu bakaera pibono na ayoko babuati kuruma ego bo mukristo nigo kobo ekiagera marikaga tebanga ayeno yo muabo Kristo ogokora muna Kristo basa enta gete iguna yabo olibuya to aigera about salt. Tokaigera igoro yomonyo tugachora tugasoma types of salt mionyo otu akorete nga yobekire bari mwarenga me yagenduki yeba kuli andi no omegetie amaja akora ngaki akagwe na amaja asarigete tugasoma ngomonyo nigo okora ibintu bitatu nigo okogere ndagera tegunda naro monyo yo ogere ndagera yansa tugasoma igitabu kende kiara gotebanga endagere kereta bekirio monyo mondo tayora atwaro bote bukoyeria tukamakobora nga youths 70-day youths. Are you salt? Which kind of a salt are you? Enjere yo weso kababa o tabanga my choice my dress paeta way igombu yore monyo kioyo alo yinu gwesena banga Chironye jaba sebo komekera bisemo komekera yinu nkoboli Chironye chimo komekera aga igaita kiri kwa bekera yani onge chincho ke chitore to chitabu ati motana monyo kioro mosao ko gotera yani gotera buya abantu baranga maene egukieye moneta akole maguti ene chirangi no chichira chirairerali abasasi mebago chiguru abantu bakabo iri buku rero mba ikubuguri rero gento begenete ngentuki esiminga kieri kire ko rusiko phone
nesi ming ene bukunga kirikiri iweti ko semo iweti monta nande na baboli manga ki omoibi arata mago asirire gatia otabu buku abasigari bamubwati batebe asinge jato sireiri one gintu gira tokonyera isi bali bobwate bukusuka guchia abantu gamusie kirume ekero kwimuka kuruka teto tegere nae no mogendio kugenda igura kyo nyasaye kwimuka kuruka bu asomenyete akiboro gwachaka kanisa bintu kibi bikoro kangane kanisa uguchi teto tegere na ko kurandio bano bora basokolegere ganko kurandi ndegeke igwa bate maroba molisia etu wate discussion maroba basa bakamagutwake 1-0 kuna dirigana yako tugakanyika bakatubuli go molisi ekatwal kwegera lingana get bakamagotebanga onye inwa banene mogo tubuli yiki na inu no muli ekimura totebon balisi na babasta no mogo toka sesi miyo no mogo turadikuru ababoli nje buna mwaro chena jeta kaki monsanganan yo kakitinjo abasaye bali mu abaira wiki egima mwanya korango basomi kurwebuku kurwesimi mbere kiroli mwanya korol nje baro monsanganan ya bubani igo bora buna na ikirasi na kurandi digombo bende bale kamwaro ngambo benkwarese yo bale kabatenga basi tambu yule bono ntabwa tiguru gwa kingo kubeka buna kiage nkoire bako engo gotebye kende giuka getigara asore okunya kogende conscience yage nyako gotenga maene ina egeria na egeri goro yeri rubega ndubwata marube goletania na somya togasoma maruba etane tikumi eriyo moeri togakora riruba rya Yesu iruba Yesu akulika agote bangainura maruba ito atarikiri na gwino korende arikire no moiko mochenu basai abasai bago chiguru Nyasaye amatukarenge abasai bakare kagocha mutwa gosika minete ni gako kabo mutwa metenga bono no bonene bwa Nyasaye ngo chikumira na bora bwo erietarigia nitakeire gochorwa gwetanie ebinto byonsi eno somete oakore digiri bakokae wasada 3 lakini hauna china hauna ekera boro kiuba tubere they did wonders bagaseri ebirecha. When they come back, bring a wonderful report. Yes, I could be embarrassed. But we don't rejoice on this. That today, even the devil was being hearkening to your miracles. But rejoice that your names are written in heaven. Anyandi mwewa? Wane mukumetinga nkieki. Abereiga. Akoba umaite embarrassment ya bakolete bago choro chomwana go chogotenga dad lero na tanga ne school oruo matenga injitali utanga nantagite ndaetembwa character lero ndaetali utanga nantagitaye ojo mwana go gete aboro kigwa bakibago che bagotebanga our master today we have done wonders. Oh my God, Batavia, don't rejoice on this, but rejoice that your name are written where? Bantoban Nyasaye. Amend your name. Amend your name. Let me amend my name. Not just the name. Amend the character, and the character is just in
formed or just made by the traits and character in that name. Iwa bantu ba Nyasaye. Nabo lia basaye bande ngamuranyora mbegete sigati limo. Wanyo mbegete sigati. Agimoroche muraerese. Ero basta mutuoye. Egwaya nere yemo. Koleta koleti. Kono mukugwa ere no mukristo kokubeka erongi. Ngwaya kieta iyo. Montoyo mwemeye buku okulukwa Onesimus. Elite Onesimus. Tato manyo kwa sigi kitabu kia Philemon. Kitabu kia Philemon. Philemon 1:8. 1:8. Bantu nande bibungomba ikolika nsei. Lakini moboli nga etimu eri yagana. Oli Messi namba ile ngagwaka. Asayo nide nobolemu obonge ase Kristo na gosoroire asengeje omwana one baba nkogenda oli bwangu na ibolete oyo Paulo agokwana asa an elderly man kusema ntalibo na etegera na ko kurani bono tini go bakumbura mono atebanga nigongo okwanira asengencho yobuye bwa Nyasaye na asengencho yo mwana one na ibolete ekere na arenga ali echera okurukunga kimwaigwa Onesimus agomosororanga Onesimus yoyo therefore there once upon a time he was very useless. Tarenge useful you ekiagera omomulo yo korukwa Onesimus konyoratara onchoka niga arengo omoibie omokong omoibie chwene moibi Onesimus bono kare goeta abantu ba maete nga omonte gento gesire numonto mongao na ara ari kuira oikabari go tuomera so bongo Onesimus Paulo akamoranderia amangana manene yo gotoleka kagokwanera Philemon omonto ndenero omwegeni akomotebinga bono oyokurunga Philemon amatuka etire tarenge monto muya he was very ndimotari gokwana he was ngakiarenge. But now is very useful. Akomotebinga bona agosororire asengenje yenchire ya soire meyaye ebintu birikaraga kolire asengenje bono Yesu onyori libaga asare bono onyori amangana yobo Nyasaye bono naende ngogosorora omoire nga ninchenda awo ali asabageni bakorara na bagoteba gochinse omotiga korenga ki araro aliekero abantu abanene bagoikaransa omutigana yarakorenga ki aikaranso omoturiti unakuwa gocha gokorenga ki how you were to treat me the same akomotebenga bono Onesimus yori kwa manyete aro moya Onesimus yori wakorenga karenga ki Onesimus yari ngina batebi moibichwa ayola tiga magina ayo kubogoria yu amata atamaiti aetali moibi orusiti
Tuli moibi aki. Oma to moibi niga ekero moibi agocha niga robertia mangana abiri. Ayo monye no kwe gozera kolenga. Oyo ocho iro boro na mabere olitali moibi. Ono monyanchara. Omonto gocha baka oya omuongo koru mogondo. Oyino moibi. Oyine nchara yakoreta ngaki. Emoriet omoibi no yogocha. Agotebi nga karinse. Awa tanga rama mansi tonya ko toire gika. Aye guana ne baranda. Na anda so gua kutonya ko bugato toire gika. Aye buno ko igua moro kira. Buno ko bugata na dina sa nga otoko soa. Abuna bu abaibi. Abago jababa kole sarakazi baba ko sabaga genda ndagera abu nsapa ya abura. Oyo Onesimus Morisi, Onesimus no monto moborenge, arengo monto mobe, atara igulinga na Nyasaye. Go and make a difference. Oyo Onesimus, enchirie kamukuna, enchera arenge, enchera arekorekan, ebintu mbire nargo somagaiga, omori kionda gotebanga, a good character is more precious than world possessions. Yani embuengia nigebuete bintu bienseye awatebanga a good character is like a tree, and a tree before it comes a tree there is seeds. You have to plant and plant seeds in order after the seeds it comes a tree, and in your hand awatebanga you are the gardener. Before you are changed to be a tree, you are a gardener. Egosimekwa embusuro. Oh my God, in your mind. Ase biranga libiao na yo konya kochoranga mbusuro ki okoranga ki ogosimeka. Bantu ta kobekera mama changambo wole. Kubwati biranga libiao ime ngambusuro ki obogole tikoboko na ande moto ki otagetokora ki. Osimeke Onesimus yasa akamokonya akaigulingana aka make a difference. Olengo moyi bono nkole gwara saba bibatale korara akolenga ki araro enjera tare goleta aganjeru akolenga ki aeto asata are go ikaransa akaiguli ba akolenga ki aikaras. I want you to listen to me. There before you were useless. But now, you are not. Why? Because of the gospel. Enchirie yeiga. Na yegere to basakobo liokare. Natengongo kimuri kinyangi jatangazwa ibiri. Ebe kiragiri kereri. Ndi bano Naomi wana. Mambi mogo chioro. Aba Kristo. Na ade mambi na muraiko. Goseli liago chikogenda. Mochake nga nkiekyo kwenye nyangi yatanga siruka bano morisi wateba kane igo yogocha kuchanga nkiekyo igo tarenga kere yari gutangazwa ama gochanga sense mo Kristo na ndo gochanga kuchinsense bale gamonyi gwete na manyire kare nku amanyete manganaya lakini go korua serie tari ya Yesu. You make a difference. You make a difference. Asokora kwa you make a difference. Asogwesa kwa you make a difference. Asokora kana kwa you make a difference. Buno monto ko gendo Nyasaye yasa okonye obe buno Onesimus ya serie tari ya Yesu. To basa ko Onesimus yokale. Tobasa ko Onesimus yokale ebintu mbira abantu tokora byakale abantu bakuminga nkieke na senge nchembusuro obwate koboko kwao na se birengeri byao Nyasaye okonye obe buno Onesimus yabamurabara obe buno Onesimus ndwagamba bamuramurega esimi yago imeka bwate meziki matera make Saitani moke mokanye ketabono suru tigebu atuki
Ikipamba sana wapi nini? Ama ni aja ize? Kare nkware ndibuye ngenjo guwe. Lakini lero kuru lero ngochioro kwa wiwe ngenchene na seke nyoro kiao. Ole ngencha se kanisa yao. Na tebetia basaye ngama tukaetire abasaba murabare ko egwa basike babakoba. Omuikiso boyene tengo ikamu ikie. Lero nabo kuira kurigeria okuira essentially ngangora akobo yundi. Kuira essentially. Ekiara murabarero no gende ukigosoma na kuso yao. Nyoko takuige ni tibu ya ng'amosome nere mukore gitabu giki. Ako tenga bono kuragene tuli mugondo noyo. Ochoche mambi ende kera libaga likore tanki. Taiko watenga oseri gutatika nayo koirigika kuyunga no oseri. Abamura baka begenire. Na batere kwaya begenire sembuyere. Matuka kare. Kero kwa muntu bare koega na kare muri cie kare mware koega na kare. Kokonyora baiso bakorukoruaria nigo mugucirirani. Mwasire ngetua nyoru. Ise yabeire bubi. Mwatama lakini abare roko koyunga abaibuli tama totigi. Lero kurunga abaibuli koranga. Muno konyora abantu nayo gutama gusinabu. Na yanga nkurungonye. Tindo aya. Mwana na bakonye tobe buno Onesimus asiritaria Yesu. Kara Onesimus tarenge gento. Lera gwatorua egitabu gia Philemon. Nigo giachire asenge Onesimus akore great change. Gitabu giki ari go Jacobo. Onyo Onesimus ata korte U-turn. Akore U-turn. Abasaye ba minto na bangina ba minto mura na bagaka mura tokole U-turn asiritaria Yesu. Embu yao na aye buate kanene lieta ekero amalieta goja kurangeri gwo gochio Nyasaye na ayo toko kurangeri gwo chiguru Nyasaye balenga bali gotebanga Nyasaye tokonye elinde chimbu chitu chibebuya wana abaseni me ya Yesu iro mutoria. Get the point. Take a step forward. Rolio yo baba. Ngontugi. Ontugi? Ibana hoje. Amana ngo gatebi na ko soro ile tungire jina. Ngo ko nyande. Otonya tigera aherera. Se gwajete baba. Go atabo ogetulenge na batali. Ontugi ngo gwete bando bande bangenta tu ali tara jambi. Ngana are ngo yomo ongenta tu muntu baba. Obe daende abakungu bale ngo karangio tugie yara ndire batana ko menya na basome ko bono ngerasire ngo igete. Ana mana to ngira kina amangana yakora ngaki. Ando goja sedini Mario Yonsi. Bakeria ero likora teki. Oro kuminga kira kini ngiegera kini. Ine mote kioli ne tasobo gimo. Ayonsi nabo chere no nyobaro gibwa no boringori bwa obire binge mono. Nonye no makungu ibolete abana batano na babere. Ono nonye goka getenga abaona abange. Ni gwako gireka. Iyora gireka ayeto ko na majeri yikuyi momuro. Nane nonye ndirie kurate yabega turi itangani. Agwaja gete ko gireka. Bano magani ondo nyoru gocha. Iriago ja babo mindo ngeke gaki. Yeke mwakala raiga omonto ikiro mara moja matenga. Nyasa eni tare na ye. Una eno kwatarete. Inkwane na ye waronge. Yeso. Tata Nyasaye ya mana singe jugwa tokonyiri tukulia lero tuachira
twachire koba kiroringa mokayo timokire na ndurura sobwiko bwense bono chekire chinga kitoko soma malika machenu twasabire igore sanga muna twetera somo ika okwana mo na intwe bunora arire bya na kugo sabasi yeso yoro motorio ito ekero korigereria mariko Bibilia goteba ngaremia abantu bane remia abantu bane nabo Nyasaye itatebire bono twachira toremie enka ya Steven na Caroline amona Naomi na Judy na abande tobatebi ngobogi mamboro boetane tigentoki embera ande na janga nyoraiga muntu tana gukweru agara ko igwo muntu kwererwa gwechanda yani akona nkibona ko toirorera ire iganga abantu bana gukweru bono chikorigia royo mokwereire wanyora muntu takora tiki ande na jaka nyanga mara itaigo kora kabusa ngori banja ine nebu ikomena ibere ibungo bitana Ayubu akia karo monda kwa na kende gionsi ekiaenda atana gukweru nkibona okogwo mokungu agatebyo mora kana nkibona kwerora raiga yani bapungu ba yango kweru basaja batigu baboraka ande liere omosaja wa yamoyali soma bana Monto tali na mechandende. Omonto tali na mechandende. Nigago chaye mechando. Nigago chaye mechando. Nigale ange gotachera. Inse abo batereriwe. Ngete gate bangeti. Anya ne bangeti anga ali na amonyorete. Nonya naye goko na kolema. Gogo simeka. Diga sandi korateki. Mosukongo korora tole naye munabuye bangete. Nakia kara kero monta kwereiru. Abantu libaga bagocha bamatebya mangana maya. Omonto tinerali ngana inse baka nonya na wako mina ki nkibona acha gokora nonya tiga inki Psalms 69 verse 19 Psalms insaburi abanya ne namba yo muchumbe na ale korwa ango konga karatika nge karamu indike lakini kebungo karaki monto ta kolika ngiago yokora Psalms insaburi 69 verse 19 Aye no manyeta mabe na koleirwe oyo Naomi ogokwana oyo Nkaro ogokwana oyo Steven ogokwana ogotebi Nyasaye nga no manyeta mabe na koleirwe nabuna nasokiwe na gochaywa nigo manyeta babisa bane bonse bono ababisa ba abafamilie Nyasaye ni gaba manyete ogwakoni tora ika point amabayo na koleirwe asionoire enkoro yane bono igoborie familia nga yesa mangana yaba amangana nalinga kwaniru iyo bagotebi ngitiga gotebigu ngonga na gentoki amangana kwanirwa yago jana yako genda asionoire enkoro yane bono nerusire moyo nigo nasemeretie nga ndorerwe amabebe yani yakero basemeretie nga mbarorerwa amabebe kiagera mukaya werusirio bamoyo kolende tinayaroreretwe bantu mbali korora mabera oko bakubona kikaratika mukayo yo kure nare getabu ngatali getabu ngorendo koruji besa umongi no yere ngorwari bituma ngaya basi tigarete biri bonagesa mabera takora tiki elio nigo nasemeretie inyora abaremia bono kolende tinabanyora oyo goja goteba ngabana Steven yachoke bono noroche naye ande noroche munariri twakorire gento gete libaga gochicha motebe nga Steven yominto amakwere no are nintu toragenda asemo kae achire era takoira nase tokorateki takia koro montago tenena matango kwana kendi yonsige kuruo motu ekiagara rindi na benyora wakonoso ekero na enchara gararenge nenchara abantu bakanga amache endorwe libaga liendagira libaga liendagira akaegwa macha marorose akaegwa mangana marorose libaga arenge nenchara erinde aremigwe igonginta gete goteba naye gokwaro riro montaño riro boko gendo ebange bolio manene ngomanene ndaiko ingana kinda kwane eliogo semeli ane na yanga nyanga antu bande bamatenga makweli ta goika meshiyabo aya go bwe ngainete 51 verse 6 Isaya abusina machi bungo bitana kemo Isaya na abusa bulie se kwale imokia maisa ino moligere igoro bono twensi tigato imokia maisa ito toligere igoro
naende murigererie ense naende ise turigererie igase ensase tomenyete igoro chionsi nchisire buna erioki igoro chionsi nchisire buna erioki na ense negote buna eyanga nense negote buna eyanga abantu bamenyete aho nigo barakwe buna abantu ebichumi bamenyeteo nigo barakubuna gentoki iko naye ngoja gokuore ngire ndogona gochandike ogotoleka kwane korendo ogotoleka kwa Nyasaye kogenderera kobaokare ikogenderera kobaokare na kare oboronge bwane tibokoera nonya naende boronge bwa Nyasaye tibokoera nonyang'ake naye gokorwa manyang'a makweri naro nkorarure nchirinde yonsi lakini ringana rinene indiri yona gotebanga naende nkaigwe riogi rikorwa igoro rigoteba rikaya imbasesenirie abagokwa korubono bamwegene torori ng'abatige batimoke ekiagera gokora kwabo ng'aki gokora goko batunyana igongitagateba amakweri noare naende ngokutore igwa 39 verse 5 and 6 Psalms. Andi chibuku chiato kaibere isato iga angana kora bwangu ono nkora abera tora yende ebukunaro okay soma mo sano nama amatuko kwang'ete na ameng'e mono engaki y'obogima bwane nigoere buna teri gento ase obosio bwao amaenekera omonto nonya bwete nenerete bokong'u niga agoeta bwango buna omwaga nonya koroche ng'a bwebangete nonya koroche ng'a enchera bwete nenerete abantu bande na batabona bokomenya manyang'aya n'omwaga nonya koroche ng'enchera bwebangete moina amonto tayore bange bunaye matera changa nyoraiga ringana ndire tokweba akero omonto enyarete igachaete oyore moino ebete ng'ekera arakwe akare mocheri nande nero orarwache gokura ng'ora akure oyore moino naro oragere kenyoro kemanye ng'okorireki bono naye gokona gokora kora ebinto manyang'ana bwete nenera buya aya n'omwaga rituko erimoka bokona gokiga ngokumiore saa 10 etaraika igo nkiomana nagoteba tiga tumanye ng'a makweri naro naende nkorara tore 89 verse 47 and 48 Psalms 89 verse 47 and 48 Psalms inki Biblia goteba okonyoto ikonyara gotubora bwango okorete maiki gwoyo gotubora bwango oja orekemo ayo manene inyora buna obogima bwane boro obweng'e igwo buna Daudi agoteba inyora buna obogima bwane boro obweng'e ine aya nomanyete ng'obogima bwao n'obweng'e bore okamanyanga n'obweng'e bore komba nochagete ochikorigereria omong'ina orange emiaka yabeire emenge angare kobeka monwe egento anyorire lakini kwanyora ogotenga ribwero tinkobucha ng'a nomonyo nkogora ono nkumina kiki ono nkiarengerereti yagaete ng'a mbona agokina ng'ate chingaki chiogokina nchiakorete ki kei erio nigo gwatongete mwanya abantu bonsi bakweigo nigo gwatongete mwanya abantu bakweigo equation mark yebekire gosabana taribo equation mark gochanse full stop okay soma bono monto kiorabe moyo otakwe wana tiganda abori buna tokaranse ta rero mukaya twachera ine ing'oro nomana ng'a makweri tagoika bwaye gosere tagokwa monto nari nsa otakwe kero omonto goika ngokware erio ning'ora anyare gotori korwase chinguru chia makweri ng'ora anyare gotori omoyo oye korwase chinguru chia makweri wakorire sana 48 nakora 48 onde tayore tori ekera makweri agocha igebeterereti ekero chinga kiechi chiaikire Biblia egoteba ng'a monya banto airwa matuko emetienyi yabariru obekeiru mpaka chimbebe atanyare goetania ng'ekero chiaikire abanyagitari na batema monto oyo tagokonywa bono naye ekero chimbebe chitaraika ekero amatuko ataraika ebeke ang'e ekiagera makweri nakorete ki naro
Lakini abantu banda atanga ndoje mbone nsi ansire mbono ndoje ntaete kurakora karo bibere bitatu iga erinde ndore bune nsi kongira ayatige nsi ana gokoira lakini inyoreiga onyoreiga komo kona gokia aya no marengari naende ngo etore koreta de nchiri kurwase kitabu kia Luka 10:9 enchiri kurwase kitabu kia Luka 10:9 ekebunge kemo lingana limwa muri goteba Zakayo. Yesu agasoa Yeriko akabango etare gatigati yaye narenga aroro omonto oyo kwa Zakayo omonene bwa barusi ebango igo era no mondo orenge akaria korora Yesu ose monto ki kotanya ara asenge encho yo muganda ekiagera arengo omwenge yebono agatanga na bwango akalina igora asomoko anyare komorora ekiagera ngo etarenga asenchereria ekero Yesu ache goika asaria akarigereria igoro akamotebia Zakayo ikabwango ekiagera rero ningwenerete goikaransa nyumba mwao ekebungo kia gatano limo agaika bwango akamoroisia no mogoko ekera abantu bacha kororaya bakemurungania bonsi bakobora osoire koba omogeni womanya nebibe korerabu omogano no yo Zakayo namba 1 unatuma ete Zakayo igarengo omonda abanda bano ngo kibale kanisa abanda bale abanda bonsi gose bakego omaeta abatoko na kabe kanisa mbali toko nyaka soranya sang otari kwanja na ntuto sese ni gakire ntuto tuare naye kogo tuara naye okorenga ayo yetige kaya aretira maseni wako gendaka ekiagara to understand tio koba kwa kanisa ngane gento kiengencho litukase linde bono Zakayo garengo monda tare go chikanisa naende garengo morusi ebango abachogi bari bibilia gatebanga Kaisari korangaki bange nanko mato okorata chingeni eguni kwa bisaga ali kwanda nakasakara goja mwana olio bando go chigota ko metenga matatu mwana ne mojo koroma ambugate bisini ni bire irenga bano ndako mwana oyo joga lituko lima ngwana ko imoka bisini ni ebimbi anya ko era yoka anga toli kogoligwa kwanya gonja onjo kana bira bisini nigo amayali eguni yakorangaki ane go cha setini ninkoga ne tiomonene aya tigo bakora tigo bakora kabisa bono Zakayo garengo morusie bango nande garengo monda bono lituke limo gakona koigwa Yesu gokwanwa akana koigu chinkuma bona nanje naye tukona koigu goro ya Yesu ngabwango mono koira nare igora samare lituke limo akaigu ngango etari Jeriko adenga rera aropi iongo soka nanje erinde nae indorenga ninyare komorra buna kororekana iria soka agana obe unanga karo mwenge ganya tundo maine na chendorere abantu oba mutubete agake sabu akatika kwa kamati akanyora ngendo kera makonya no kolina ara akalino motego umbe Yesu aro manyira mangana ayo ando morori ekera oicha igago tenenaria omotebi ngasakayo korangaki Bibilia yate abanga ekero Yesu agatebanga ninga netikoba magani nyomba muo Zakayo agaika bwango ore na gentoki no magoko ine ayekero kura igwa mangana igoro ya Yesu mbirengera likibigo cyasori abantu bande babegetinga tikenjiri era ndi gwero gakirinda barandi barabumbaro kabakorande ligumba kora tiki ande litaligo chikanisa wono kuminga gote na royo mo borete erinde tumanya ko arengento gekoba namba 2 igarenge no moganda Yesu na arenge no moganda oyo ore gotanga Zakayo tarora Yesu ona akona goeta iga era kali no mote ine nonya koremeye dini aye no moganda oyo gotanga abantu bande mbarora Yesu ekiagera nonya na kero kwa muire gokore gento iyo gokora buno monto tana go somebuku onya no monto kwa muago kwanera igoko mokwanera tuli gokwana na liogi lakini ya mangana aliyo gokwana ngora ekero monta ko yatakuna oro sanaro oroma agatanga lialio onye ne ro igore korandigwa yali igoro ne yabusa
yali aliera abayo ine ayamote kiolinete Sakayo igarina tomoko amara Yesu ekerago tebigu ngaika agaika ayamote kiolinete omote nogo kora gwechingenjo chiebibe ebibi anemenyerete naye bibi bya wamenyerete na bikonyarekana kora se kanisa haijalishi ndini kiore lakini unaole kanisa lakini nando bagenki na mbeya akanyoro mwana obanda osokira ande gakona kolema mugondo wagenda ngora kwa na bwakire baba mbuyore akiokorokwa nke muntu no itobana gose no mageni ya no mageni na chetaiga akirire na isira kwa oyo mino aya no moyo jeni yaya njemo kama mulo jeni orolio yo baba ngontugi ibana hoje amana ngo gatebi na go soro ile tungire jina ngo konyande otunya tigera aherera se gwajete baba go atabo ogeturange na batali ontugi ngo gwete bando bande bangenta tu ali tara jambiri ngana ari ngo yomo ongenta tu muntu baba obe daende abakungu mbale ngo karangi otugi yara ndire batana komenya na basome ko bono ngerasire ngo igete ana mana atongira kina amangana yakora ngaki ando goja se dini Mario Yonsi bakeria ero ori kora deki oro kuminga kira kini ngiegera kini ine mote kioli ne tasobo gimo abantu bande bali no to mote buwo enenu na baiwete njiri ekorandigwa lakini kwe uwa watebanga tikabarandia chinga kitie itonjike wano kumeka chinga kitie ayanjiri jijikare gose eminyaka nerenga akageta akomenya kurubono onye Daudi watebanga owo mamuane na amanyire no wingi wano tuorokera litumanye ekiowanedi ayaningo kona watebanga karati ngatali bono ngatali gose ngaki obe ayaga buyenga inete Biblia watebanga lero komora iweli ogirio manene timoko ngiyondoki kai mondona wale dini agaranze dati mogete lakini moe biashara bya mabebe moe biashara bienda muamu lakini agatebanga igara soro gendo akogenda arali chakutumaini sina Wana yego kobe dini manyanga Yesu nako ganeti na yabuno tarache dini njoma de sababu ko tarache dini gen konete ekiagera kanisa teri ya monto na ande no roko na kotambera ngoma de kanisa iyo una yaga kire bugo geturengi twarwanete na momuro ayekare igotingo nyara ko kanisa iyo aye ogeturengi no nyoruwe to bore mobwe kanisa kanisa ne yangere akebana Daudi agoteba 84 verse 10 Psalms 84 verse 10. Mbuya. Mbuya kobera se nyomba ya ori tukeri morioka. Kobwa kobera matuko chirivuchi nyinge andonsi. Imbuya kobo morendi bwega sieri kie nyomba yao. Aenya saone. Kobwa kobera sobo menyo. Waba kolia mabe ayebera senyo mayo manano nya kulia sabato kabo ali tukulia sabato onya Jumapili kabo abuna kolangane biranga yali bya obire obere di tukeli morioka lakini umonda tanga kanisa ntoje lakini nende tigabora nako na bako nyono no mukungu ari kenyora tali kuchie kanisa wano kumenga na bakungu na barabu dini ya bazinya ngata bante dini yesinya tena basaje ngibona na yeke koliete Ngange dini ntoje nganto kora gosengaki aye bwati enjera rora se dini yele na yegende dini ekiagara Biblia dangamba sesenirie abuba ko na kogoterera aso kogotogia imase karu yao ngi wana ke kolietai ande wana kero kwangire dini wana kugwa kule amara bali ba be sai pa bali kanga ngorwa direse yingi ngokoli roro geno ngoro banko nanga lakini igaba ko gesi bano ko so bali kento bamanyete Wano kumina ngaibona muno yako ororo gendo gochi ekiagera konyatari ko gende dini igonkita etego teba naye kabe dini ande ko kabe dini manyange ngori no goika iguru usabana talibo
Talio kabe dini ya maritati nganje ndage tembe dini ngoja gokwa nge kanisa ntinde ke so what. Kanisa yo dine kaingi. Ose ntuna batoko tera gaiga gakorangeria marieta. Gakorangeria marieta. Gakorangeria marieta. Gakorangeria marieta ni koberanaria dio. Kato ya tera gakorangeria marieta kanirie teri oyo toka tera ndikora tiki. Na kia kora Psalms 116 verse 15 ya tebanga ekera bachenu bo monene bagukwa ayigara makweri omogoko amakweri yengenje nene asinya sai bara kana kuwe bolingira abangu akwa amakweri yawo naba yengenje nene iguru madena bara be yengenje nene nsa toboruwe so tokobeka basani ba oba iri na bantu bande bonsi asake kumbe igoro record tekora tiki tiyo ripoti gani itasomwa wakati gani yawezekana ikapendeza binadamu yawezekana haitampendeza Mungu na watu raranga mbiya kware gokora lakini umumaraika ulio korendete gakogenda igoro aterengo mogiroria agakurerwa tiwoboi asa yo kengirwe okuroro moibi bana igoro tekora tiki mukutasari gonga amangana maya sendo aso buyenye zina senjira yoko ya juti ono igwa na umiotigairo muboraka ekerara ange abakungu batigaire buna Naomi igo bakunyuganyugwa nande kabakunyuganyugwa kwa igwa abande bakongaina naiga na tomokorera bobe Nyasaye taroji na rera gochia so manene ta koigukererekyo onyuganyugo amoerio okorera konganya naja konyoranga enambe nyinga yababora kabemenyeti bari bemenyeti jitown nabo batige tunaende bare gocha komenya lakini aba batigere tuwe akero bibilia gataba ngo motongi one aro mosacho abamate bakaimoka bakababa sacha baye bakamonyuga akabuga tienjera abantu bari bamenyatana baboraka ochunge mono gokore menguru urare menyengi naende oreme gokwerengi naende gokorra yaikira makere uratigero okiagera igora amangana na maonjore cuando le meto la obra kane chinta kan amangana inga yale Psalms oso mono sengwati 94 chaka sigisi mata karango kora to komanya igora nyana ngorete igaba itaba boraka na bamenyi ne chinta kana boy goni goba chita elio bateba nena taro chimangana bunaya Nyasaye Yakobo taliko manyayo bono iwa bali momenyete na bantaba motamanye tigento kabe no komanya inwa baliri indiri mora baba ngaini ine oyo tungeta mato taliko iwa oyo tungeta maiso tarikorora ojiro tigera Nyasaye agatonga mato nanda akabeko goto ase kuwenta kobera ekero mabura ka korera ekere ntakana korera bibilia gotebanga ekero bakorera gochia so manene nkienda mwamu ya manene gokora iye woka inawaka kama moto anena yanga mangana na antu bakuyeigwa ande banyatika bosa wangi ayana ibara gosoma matanga erere ayatika turasoma matanga erere lakini ni tuke elimo norarore na maiso ni tuke elimo norarore nyangi etali moima yongita ketaka teba aba boraka ne chintakana na abango oisa gosoma 68 verse 6 Psalms iya danga batiga abu batabuga tichinka bajarali mata baboraka bare chita ipubere no baboraka chita ipubere ababoraka mbali bali bakoro kujwa kali
ababura kachwa kali mbaro na ababura kaboli bakorege bono ababura kaboli Biblia gote abanga basikwe ababura kaboli aroma bora kamogaso na liriri Biblia danga basikwe First Timothy ntanganisa ni bungo bitatu basikwe lakini ababura kaba sokuru ababura kaba juakali barabuye gasi yabo tako genda mugondo moek morangu asoyonde nakonya gotora toria nakona gokwa na mangana tabuati mazikani aya mangana yale First Timothy chapter 5 verse 13 bakwe oro kali baba aboro igona omi omubara komuya bano gwatigaire egento kero obokombe tali esimi obokombe oleme mugondo omwana oyo gwatigeirwe oyo bono nere mukaya ekero omwana oyo akona kororekana asenka nabo nonya nabayibuli bagoisana kana mukaya nararete lakini mukaya nakorete ki ona babura ka bande ekero atigirwe ekero gosena abayibuli bagochikomakwanera iyagotumera igoro omana kobori nganje naroje ngomozaja ona nakwete ande ngaina arusi omogambi ona no megwatigire samako ya abayibuli ande nkiabete kare su sate ibungo bitato ngatuganta kana ngombe tuganta kana genduki ora omwana oyo otigaire oyo no mochokoro okaro na Steven na ende ngubona Biblia goteba abachokoro ngendo kibare ko cyase chisokoro chigutwa bone gutwa yatigaire asenkeye no mwana oli na rokoro ku Felix Magoma ande igwa no nganya no moira bitukara asoma kore sukuru agore gari yago tirimbo ka korwariga oiwo kobone bise biri bano twairanire ozinyo aki ebiserende bikare koirana mbiribi ebise bikoirana Felix Magoma oiranira arari sobo ngaya magana yare Isaiah 49 Isaiah 49 ebibunga marongevere nevere na kemo Isaiah Eliyo no kwana senkoro yao bwebuli jaga chakera 20 nebe roda nebe abego jaga 49:12 49:20 neba senga ki abana kwa uretwe bara kwa na soigwete batebe asaiga na gote mono togarerie tonyora se tokomenya igona uminogenda ka aoyo korukumagomere iyago icha ate Steven ngabona asiaikeire bona nairanira iga naende okoigwe burade ko nagotera abune chinkondi batakeire chikobi ne chingundi tokomanya sababu naende koigwe onjo iroteri ani kumbe topimaine ani kumbe tokembaine ahetomanyeti sababu iga ichire atebe nganje nonye naire tue se itongai mwenda tezi naomo marejeo ni wapi igano mutanya kuchandika nande kuchiara agero chandike kyaro kumoirase arwa matanga njoyo nankonda moroke ekyagara tatanga kyakoroku ujiota ayatigabera anaruboge mabura monaruboge mubwa yenere 21 wasam elio ingonyi borita abana aba niko nasiretie abana bane ngati gwende bosa uno mogomba niko na osatwe ngana gotayaya ine ningondererete ekiagara kaka kiete kara kasini ni muna babale bosia wano chire ne burado wano kumena ki no nyawa tana no yone wana da no yone ojiko morire liya ami kieningo ekia umonkero akiri rende wano ngakia wano ka korongosa nganje mama ale koro kuruzubera so abaya renge kenyabu macho akabara bu mate wate bangaro omokungu na bwate ko ruororo ochiete na kamwana kamora lakini kieni kwenye tinda akora ngaki Ngomo sa chonde kwenzi romo kutano ga abana baho bachiete ka ukijua ya kwamba ngabana abuinjera bare bako koranga ki na mokungu re mokutano oyo akero kwa cheto gatebi kunga ngomo kungu na cheta kana na bana nga na ba ayeka ukijua ya kwamba ngomo kungu oyo injerare ako koranga ki akoirana ne Biblia te na mogambi ore mokutano oyo
amangana muna yekera kore ntwe kire mumune ekyo basomere kebunge gigioka korana na barabu bagendenka baorokia abana abwese baokora na musaja ole mukutano bana bawo bachiete matanga ao tago chaka ng'ang'onye bana bali bachiete mbara ateru iye kura te kobekwa bana barabu bali korera yara mbara manya gose igo bago ija bateba ng'anko bana rende ko tate aro timokire bana rende matanga okagendera no bugima okagendera mboro manyete bono iganta gete kogenda mbeke gento tukuruka court injection akirende tata mbora no manyete nga mama ndusu bera are korokwa na ande ntora aterua goikatua aterue amatanga manya gokoranga ki ono matanga otako gana nkora amenyore mojari no mbairi bako manyete bono mbairi ukomanya ekiagara nkora amenyore paka abana babaterue no nyane nyombe korenga ki igona atebira bakungu banganye koruchi nkabagende gotara egera makweria goja bamaje gosubwa abantu kai ayekaranza buo ekoroka onyore no eno okorete ki tigobore mbobonge sani nere yara gatera ka tigobwero lyo bonge manyanga baiseke bakorire ngaki babuchire ikaranza nari takanya kadanga tindo chie ngabana tinkora tikoze ngaki ngana ande gochonya njiero mokarani ngirende kia kobet aye ikaranza ekero gatigati mosaja gakonya goteba nganje ndoje nganto gokorerana matabi ngana wanje na bondo je nganko nganyore ontigere poma igoyo kogenda nere oyo gotigara ningo yani ngaiteriri kware gusumari ngora igo mreto yere mesa na gokoroje bono gusumari okankorerore ngogo chikogwanja kei aya matabi ngana nje na bondo je nganto toigoja gokorera iga nkoya ndore kugorobore momoro kei tikana yeko na kanyagari gukwana gosiaro koka kei ande na janga nyoraiga omotoyo to komanya obotambe buwaye gosobogare akerotarana jwa muna bano nganaiga omondo nage singa ne chibutire ngore lakini orabe kuza to gopimu na mokungu masaja ale moyo ta komanya uya bu masaja kaba moyo akaro masaja akure na lyagwanza kuebolinga andi no bwenge njolenge lakini akaligere ndanga no ne west yani kumbe no mondo bwenge njolenge yana bayabaiga igone kera jakire kunyuga nyugwa igone kera muraba mwaba garukire bana bamatenga ntoigwetie kitoigwete igone kera batambukire buroti igone kera banyanyire kingoko ekera bakorire bitu buna bitari gokorwa yariyo inyoranga ki anari ngo ana yatamu tuomera angamba muobo wono mosaja kare moyo na bekebere kara muzika ekiagera ne ro korete ki no ma tenga ngonya ta kunywa meta kanga mangana ko ngai ekiagera kanga anga yakona ebigori byao esani yera buga ne kogoki lakini bona muno ole buo iga era buga no tu ale mejando nero no nyamba saja bale moyo omokungu okale moyo to komanya maete mwana otanya kotajanse ta maete muno mokenyo okobeta boli omwana oli omotaka na rora gotebi ngatigango kani ngatuaya eteire gomo saja kero mokungu ale moyo yoko gwa kunyatanga kesa kukieke bono na nyuomete nkieke lakini na kiete ngeretera ekero mokungu akure na liako nyoranga kani enkago ya galia ndoje bono konyengangiri bono nayo mokungu kale moyo aya nonyo ikira se tuwe kiro motubunege tonga muanje bunare go ekiagara kare go gwaterete ngo muanji zitera ngatingo kueba arogendo ruwa onga kirole tigaro ba maritati bakengoli osaba no dali besari eri arota je aya muanje go no moroje go ekiagara no bwenge ncho abagaka basaja abakungu babo bakure ago ikaransia go tebia ya etire yo teranga no nyenya getingiro kenetu tiganya gokoranga ki igokero mondo no bwenge yari wana anya koruliri gwa kaibolo tino nyamba no kwa anya kunyuma igoka getenga ka ayekanga mbuyole kei kanga bantu bakwa baete kenyoro gokwa manyire mona bale kucha kokwa bwara odovu tuteni arrest 10 akini goetera so mokungoyo bana bantu bali kokwa bwa igonkinta inta tego teba kero monto araro yonde ngano bwenge nja korete ki ari
bamura baro mukutano yo bakunya kuyonja onjori ngambara manoro kunywa mane miaka yabeire aya gobwe ngainete chaka kere kenda enda no nyangwa kure anyara kwatigire kende osaba no talibo urabona mukaya tatige tibeligisi turabwati buyanda kanyara kawali kya mukaya bataranywa nkyoga nyete Biblia goteba abana omonto akonyora kare ne chinguru choba kebuaye igobanga chinsara kireko bakokwa monto ki Psalms 127 verse 4 no amangana yali nkibano ganyete miaka kona kogenda no yonde na kare ne ro kare kona kwero na segete bano bokuja kumera na maubuoka olo ne musinyu ko kara chiburani ekyagera bango boliyo buyaba ko kara chiburani mbokora tiki bano mokumira na bali moko tebani ngoma tuli kongosa noli oteba tuli kongosa ngabana ko kaso yonde goikaba ndoto menye ayo mako kaso yonde bugelinga kosa bana taliba ebo ki mabo manya ko gendera to korengana emejanda ya soi iwongi tele to teba sika omoboraka bakungu bano baje baranyuga nyuga nawo ta goja gotenna njira akwa ni mosajonde yoja ko intuba ne itali are sababu akorera ta gosenga ki bano ojo ya igwe bano hoko ya kuana buye bange ngatene ara garoto mosajo ya geita nkie ke bana kona kotonyuga nyugere kenyu aye no kuarenge iwa Isaiah 47 verse 8 and 9 bakungu bali bakunya konyuga nyuga baboraka asayo abego jakayo nde maike yo ndawo asayo ayo bwanjete kwegokia igwa mangana ayo ikaransete na kwegara wateba senkoro yao inje ondetali otatiga nche tingo tigwa imbe omoboraka gosetingo kwerwa na bana igwa bona bakungu bate amangana aya ngokutabukyo injo manyete nkora gosana tole lakini nje na otoko gosana njo mate ndo mongaini njo mate kana aralire igo njo mate I slow down njo mate kana kari gosenga ki bana no ye woka gitinga no mongaini yore ritukungu ikariro tabe mongaini rinde na baibuli mbali na barabuo bana baroche kiseke bakunya gotebanga nje ga kimwana ne tago ikera akora kerio mwana oli akora na bana bane njera na bagambirite akinje tindoji ana bata bikaranga gokorema karare mere naki kora ngo jinsi amangana ya verena amangana yo kwerwa mosacha na go kwerwa bana nago chero mosokano aseri tukelimo abana ba omba kwe omosacho akwe omoboraka ayonsi nabo chere no nyobaro gibuo no boringori buo bire binge mono ngano minyoka bokamba aya no minyoka boruya no minyoka Tanzania ekero litukelira soka utajua ujui abangi nambare bakoro kujikorara bana bakoja koikana omiange bamatenga na omikora nje kana gosorora ande ni tongira kina Caroline konyoma te gororoba te singejo mumuro yale moyo bono iga ana ari kukoboli kibasa kiri kya marika buye bange turarira mato ato komenya bono kokora yo bwata yakobwati ikomena isano ebiungo 7-8 Jeremia ikomena isano chakere biungo 7 igona bagira bali chikorera bali bakoja koja bono bali atokisa emijingeni nje nabasongirie ase emeche yonsi yense yabo naitire abana babo nasiririe abantu bane ekiagera tibangonjo kereti batige chinchera cyabo verse 8 abakungu ababoraka batigi batigaire abange mono kobwa makanyo nyanja naretira abaiti baitira abamura mozo igoro na batigira abangi na bare bosa batigira abamakubyara abo bakunya kwerora bare bosa narentiro bororo no mondoko ocha igoro asa abare mo basukano turakora
mongena nara kwete kuchikoi mama nonya no mokungu iborete abana batano na babere ono nonya gokagete ngaba ona abange nigo akogireka iyora gireka ayata kogenda mojerie chikoi momuro nane nonya ndirie kurete yabega turi tangani agwaja agete kogireka bono mogeni ondo nyoru gocha iria gocha babo mito ngieke gaki yeke mwakara raiga omonto ikiro mara moja matenwa igakona kogireka elio bali obogima bwaye liagure kere mo basokati kobore mo baso osokigwe na gochanigwa igo nindwe abatigari ojinokorera igaye gateringana nategetatu arendiringa ki ere yakogireka mogaso igoro liria maigura ome waigwa kona igonkorera na baba kungu bakorera igo ono gogosimeka manyanga ligesani korateki ono manene tiga atokonye twensi tumanyanga makwiri naro nekero tukurigeria abanyorira obokongu tubarorera amabebe tubarorera amabera tokonya se tokonyara abanto bali bakonywa togosiba kwanywa marua nkiyogosibera nebukwego tebonywe naende iwa tokona gokora kore bintu mamini wakore echeche aye chechere merangani 20 ekabunga ekamo kyama rwakore merangani 20 ekabunga ekamo 20 ekabunga ekamo igongo egende kino igore yalimire okay edivai niga korente cheche edivai iga korente cheche ekenyugwe getindi nigo gekorenta eliomana ekenyugwe getindi igo gekorente eliomana na onde bwensi otaligo kia ono yo otaligo kianga nigo akoborwa obongai iga akoborwa obongai omonto oruka orenge buya mwarenge buya mwakora emeremo orworo soko genda ogocho so agokongora bono 18 riri buya twarenge bogondo mbuya na murugero oragera ngakina enda akora ekiagera agenda onyore kenyugwa na abane no akunya gweto nganje netwoni ya nje mondo tago kiaza na inje kana amuire konywa inje ankonyu na maruaro ayakanyu Isaya ne munga merango na biwe aji tuoni ji Isaya no merango na biwe obo beno obwabo abo bale chituoni ase okonywa divai naende bale abalemu asogo ogochogania amo ebinyugwa byogotindia abambali bako gende pa orete simanofu orenta imara kama simba orete ginisi oburukana na Coca-Cola Biblia tengekera kwa burukani rigo ayamiami takorigereria ororo kirege tabu kia merangani igo ayekana gwetokia lakini goko na gwetokia nditukase erinde ingo kumiore ekiagera nyuma yo gwetokia abantu abo gwetoka libako kumeti naye nkoba kumiore ekara barago tengere na ndi inyura iga goko nywa marua abaratake goko ngenta mbotuko abaratake goko esumo lirigwa atindire mogoroba ba gento kendi kansi baratake gokorera mbotuko bagokora aya mangana yale 2 Samuel 13 verse 28 abisora mwatebatie abasomba bayanga morigerenye ekera muronia nyura atindire motegerera muruwe karonda abatebi nga momu wake sabaria yama omagano yokara ngaki iwago konywa ayaganya msa 12 togo jakajikura ande iwa togo siba 25 verse 27 bangero Jeremia bali bago siba Biblia yote bana yote abonyu nki ayogo sibe 27 Elio ngatebi gwanga batebya manganaye araya naretira aya naro monene bwe meganda nyasaye bwa Abaisiraeli agoteba arayaya kanywe motinde na moroke mogwense na timoi mokana ende asengenjo yesegi ndareta segatia ino igo balimo kunywa raro balimo kunywa wakwagurense kana kwasamererio moa yani wasio metinga nyomba gwaika ayararo lakini yinyore ngesegi ne konataki
mogwekana onera abo omonto ngotira renge onyora ogwereire katika bera embura yaturo mogoko ngoruorero goru nora amanye ngoyo no morebi igo ine segi ko setari segi bana woko yu chiandae yakuwa kuna vita hande igwa konyalirio kuranyo kwa rumonu dirinya saya ometinga taro chie kya mangana yankwa nya kunyaigwa onya gotagete komanyanga nyasango korarega kone nyumo mondo kai gure yogi ayabuno korwa pio pogis alia soko nywe nando nyuma na chiza chiro na bali mo kwenga enga marua ikobera bagambi chibesa tako baganya bache kuoi kobera basikali chibesa erinda maruaya agokonye osuke abana babo bache kuya tokia somo sangere kanonga maruma amare koiyeka ngana aragera te tugasoma betenga goetera saba saja bande kunywa maruaya chivamiri chiabo nchikora tiki ukibere 15 no abengi bagotuka bona yenga onya marua korusiriare na sago koira pia ngare to kanga gwaikire ona kinare ngentebe inja kakosoma gaiga kiro monto kwanda igobokuirira gaiga ringane limaneri ekera bali mubagocha gocha Caroline na Steven na Naomi ekera bali mubagocha gocha bali mubale bali bekenyoro bako batebinga omanyete gente kenki arenge mwana ari kwengentera Caroline mto takoraranse ndo chegendo bunekeke ko bomusubati mto mwana omumuro mwabo ekera bachiete gotuka bachieta masabo bachiete gosengai iga banyora tenga kumbi ga ongeretwe mubairanerie amangana akobwati Isaya naba kugyo kare ko Isaya ngani Isaya na isato ebe mungu 15 bitatu na 10 okay soma bana ebe mungu 15 na isato nama aina aromara mo koiraneri nama inche amona abana abo monena ngene tuwe amona abana babati garete na gacho kuraka ni gotore bimanyererio nemegwekano asegati yaba Israel ebyo bikorwa asomone na bwemegana oyo manyete asegetu no gya Zion ekero abantu barabatebye genda mubolie abo bakori genda buragori asogo semigwa korwa ase emeika y'abantu bakure nainde mubolie abaragori bano abo bakomonyererana na komumura inwe mubaira neriga ine egweneretie abantu komori Nyasaye bo ngakira benga mubolie emeika y'abakure asengencho y'abantu bari moyo Bibilia oteba omonene natinyekera ririga korwasa amaizabo amakweri takobo nonya no kweumia monena abasesenie bia mona sogontegera abasate muramura don't marry because yoko marry karari giriuyu nande ngabaereza wote gitikubanyo mukungu gocha kunyoma musuko kara muoro kinone esuba na market mubori baba nkiwetu kugurire bogorie turorie iyo okonyoruko buguri kirigintu moye besenga akana tama manyanga oyo mansa mukumira umontango musinjira nkuri bakaka ali musibakaka musi ba minto musijine ngoibe na kumbura bakaka maifata na nyoro ikaranzito mboli tato mwana one imbaro langu na inje nakagalende mbuyana nko moereza mboli ngoko na motebi moseti antebi sakaguchanga mboli ngakikwali geli bakola nutagito musi ababona wabo tabakana batari kujwa muigwe nakirare. Get the point. Take a step forward. Bono ko kugenda mwanso Nyasaye magateba nawe Nyasaye agateba tiwatokole omonto ase omugwe kanongo
oito asomu gwekano Nyasaye agatongo mukungu na gendo kieke nigaro gukwane bintu byaba ekeroko soe mwanso ibere isana ibere ate banga Nyasaye agatonga ense taye tonge tebe busaigo ngaya abantu barubono baijole enseye ng'oli ikiro elio mone Nyasaye akabomba na korosio monto korwa solo tu rwa maraba akamoutero moika bwobo gima ase chimioro chiaye kanga kimade monto ngaya awuteru chimioro moika yo chimioro nchire important iga kenyunse kokobeka ngita kiri kubekwo Nyasaye maya toge to molisie mobero yo bisana fearfully and wonderfully orocho Nyasaye ukubumiti baka kobekerera udispeak uguta etaliretio umuntu nakuraga kuruware moset okoyu Nyasaye akakoroseria orumemo gutakunendagera rwakoba Nyasaye yaki no munyabikoni nadaga kurwa kubekeremera ndenda ende menatu ende menyerere ekurunga large intestine and small eko chunchuge bintu usabona Nyasaye nadaga ba okoroserie ke chimiore jaga chirosi buya embura netua yante guchinda yani riokota ke koiga terembura guchio osaba no mulisi abantu kuwale sibirie nseye maji tanya guchinda pi enjere Nyasaye gotongete ekolnga wonderful and fearfully yani agakoroserie pale ndega garie tanya goete pale nkom Nyasaye agakoroserie bakebio gebia agakorosie bio agakorosie bide ogocha kwara aboka kwanacha usabona okona jana de bindo bibuatira ne bintoge to bibuatira bono go chikoroka o hagete bintogete onge kemoni gete mate jira ne roko bano baka muntu na konyora onyo kwego samugaso onyo kwego sadaya na mugaso ngakina yoyu ala konyora na itinga tiorabe bale ngamule naije Evo Nyasaye obono tata agatunga enseye buya igo akanyarosi buya akera akora goikabwa rosi omonto yamokoa mubomba yani agakobomba buya abande kieni abarabuse abande abamwamu abande baba buwate chitukigete bigoko yani nonyeira asera amborte ikorambo goka nonyetema tibeso kunyagokoba aremereri gonga ki yane nekiguko yani Nyasaye akakobekera bakekieni omulisi abande akabarosia abatambe abande abeng'onyoro gochansiga Nyasaye atoroseti abande abeng'e ritoke na ribia makuwa gogoikorigie omonto omotamba akobwatesi yani Nyasaye agakorosia igo naende agoteba ng'a be contented buno okorete ki buno oreigo abantu bande mbataiti koba contented bakorusia Nyasaye amamocho ng'ata gitabo omosongo takune chintetere igo ng'ara barire bona atobetange gesukari aro musongo okwane kegusi akwane kegusi boge kara beto musongo agwa yu mbiyande Nyasaye oyo atabana inde gitabu ekyo ekera bona ase nyoma wo Nyasaye kabombo monta akora akamugutera wa moyo akaba moyo monto yo eyo 2:18 elio mwana Nyasaye agateba abasaigwa teri buya omonto it is not good for this man to be alone I'll make for him a suitable helpmate, companionship.
Igo bono agakorera 21. Igo bono. Kera tigirai. Ada munyasa akatebia ada munga bono tata montumasa. Montuman. Igo musacha nero irresponsibility baka none yo kuruka bana marieta. Musacha to ruase nyo mukako nyo mwana ngaru gete isokuete go sendiri. Ko tegere nga gikwamuru kanga nga Canada. Igongo kuruka bana marieta. O musacha. Naye. Iga basacha murabara mwabaire mwogota koplingi abaferi. Mote binga toro ko mwana erieta baka nakole. Na chire. Ate banga bono chiani mochiri they were coming in pairs. Kia gocha nengencho yae. Bibere echogo. Usabor. Tutu montoria kanonga nere buik. Yani ekabe concern ya Nyasaye. Biar gocha tu. Yani kia gocha ekiaberi nengencho yae. Bale kumegul. Bono na kinya sa gocha watebanga utata bono montu. Na te betia ba muranga ngia gocha kuri ayenki ukuri. Nkabareza ngaleto moferi akungaini. Gusebor. Dia kunya kobanka ole mose tio kiritego moraro kalima kairo. Obwata chinde ruwe bomba. Ngakia. Leto muntu. Na ndenga batebiga. Toi koreta otara koranga kia baisike naba muratu ate atara koranga. Atara bekegesa. Alegesa auto ruzi. Egesa beka kia gono ne jirumulenga. No ne singo rumu. Kugiche ko kuyuana munga amuangu. Ngenga bairesa ngaga na bora leto moferi obembara sitimambe. Na baibuli bao. Au koranga ngambo kieta wayogo itaba. Tora manya iruba kia buat. Kote korai ka bono kipo kiete. Kwa migira bana mandi mono sana tumia miti. Tuabere toko korai ka. Agacha koranga ki. Oyo kualete te kuangainete oiwa matanga sa tanya kuyu. Osinyu kubol ediringa ki kuangerezete. Amarikala kotebanga omonto atara nyoma arakoranga ki agache muaye egetabu kende nkera Bible mogo ja mwakora bube mbuya mwato kalero marika batanga abana baigwira Bible baba sengo na hade kiacha go chance kiata na inu Bible mocha kigentoki bara abasa kubeigwa Bible abange muabe iri abana agaiga mo babeti mono omwana chukobeke mesi yaye kwaruwa kwa bache mesi eyo toyo chiro mobori nyado ke gochikobeke gesara ogo chikoze korugoro anyole mwe kumbete na bangi na saba mo kubeke sara kyo mwana onde ngatura ate ruboya na batebinga abaganda mwana ka bekire gento kiaye none ngoko yo mongina mugana musaja taikoni gento kia mukunguoye akota ngasebo tindi ko keonia bako mukunguo yoko ngaki abantu badega emoko genda mo kore binto bobe kugicha kwa kabeteka nandi tukaegera ngabasacha you are the head of the family interomeka inumokorosia machikaiga muntu ndangereza murisi ngaki omukungu na baho kogote mukonyere gukugutangani onsi okugukogenda abakubekero ngilimo kurumari gochira gasi muri kom to muburi ngaki imari ya rubakira
igo kwa kanya to iko mo mambia ache nero isiko mbora diribu kwa motigete kuruma tukwaneti oyo gusibiye bintu isika nero isika ayo ruje kane bintu agusibi ere no muge ata gite kora ngari tukeri ko era dire ntaborire akinya sa uri guru di tukeri dire buna dire akora ngaki di koera bono uri okwa nero isika biomba gusibi nero toboriti mugundu bono uri ko mugundu roje na maji okorua ngakimokoro kaga ngumbwa ali egase gali antigere kemera no are nero nande rongi ko wena mukungu ayo mukungu robeke rongi yani onge kera kitagia chiyangi yani rongi tiko kubwata yani onge ne kera kiteki kebwata obukombe kuchiguru bono mulisi uno tambo bole tierio bona guchaka toro chine yemo konya bwate bona chiko bakandarasi bona chia uchiare tu chiata yana chiare tu chia sibiri gulimo chia nululimo chia be kuira estimera agenda mambio boke kuchisaba nonyole yao egento kio kagera acha ko konya ne meguku ngale mwanti kete mukagenda korango igase no muri Nyasaye bono mulisi how tabanga you are the responsibility man okay what the obligation abasacha mura don't marry because you komari karari giriuyu nande ngabaereza wote gitiko banyo mukungu gocha kunyoma musuko kara muoro kinone esuba na market moboli baba nkiwetu kugulire bogolie turolie iyo konyoruko buguli kirigintu moebe senga akana tama manyanga oyo mansa mukumira bale ngamwe gule nani ngakiende komo muraikire osenyaroka yaikire tarai kachinga kianyoriro omonto okumuira bang'ina mbo bemore basacha mbo bemore ngagosa kwaga kore college aturanyorwo ndahe kango gotebire bona seng'enja taratuka bono nakie koro omonto oria agitesani omuro chigotema kwanyo mong'ino gatanga ni miami oyere na ore miamiti yere na koleto uyu achigotema ba minto ngakina incho yo nero nchiarari nero nchia maiso mama oyere uyu nonya na erire oyere ya yuyu na basacha mbale bakonga bebias pandi mbali obongo bwabo botigare ta seng'ina akogenda omobori nga mama ngakigwata moseri omoseri koleng'ana buna ategerera ng'ina ase eng'encho yeyi motaiko abana abaribaga bono kiagerire abasae bande bamenyirare batatageti mumirane na barabuo nenyuomo mone nagoteba ng'a ekio mone nabwataniri monto onde takora ng'aki bono barenga moigure aye yago ng'okuboreti ng'aki kwarenge kienia tenoe bono oyo nere nagokonyete ganga tukaribobe onye mokora boko musacho gokwa matebe ng'a mama yani tindochi abakungu bande bali berusiti moyo mulisi
ako tebi musacho ya ngayanto kongo sanje nembere tirini no kukuweka nganye Kitabu kende kia Isaya na naisatu 13 Isaya na isatu 13 ni ngori okumbura Isaya nama incha mona abana aba o mone na ngeire ni gotore ebimanyererio nemegweka nemiyase gati y'abantu igo Gesongo yes there you are Madam Dina. Behold, I and the children. Anya di mo iwe kente ka nga gimata. Agiate balindi. Teba nganchirende tata. Na abana abanyasa ngeire, abana abanyasa koire, koboko kuwao, tebe tole ebimanyererio. Tole wonders, igesonge kikene na bokiament. Dalibo, wonders ikonga kimolisi. Abo 10 abana baho nga kiobegereti. Anga abana basinyire na yosinyete. Nga kibasinya. Olojo nyoko kubuga to mwana koboko iga akamwana ka miaka oyomo koboko kwao. Kwa gachake karate ngatorore. Bono mwana osinyete gosenaye. Ndikuwa mojaki. Esani go kubuga iga. Disasi ngo chirirense. Bono ko nyaka mwana karoro bako igoro kako teranga entulu. Ngagiate umulisi. Atanga abana abanyasa ngeire. Abana abanyasa koirayi. Nigore kiorokereri buya. Onyoro chitoigo chakamapema. Omusi, toigo chakamapema. Ngagiyo kumanyira abana abagusimbarika. Ngayo kumanya gosoko sabangu akoruka. Alo. Bale ngamonyi gwete. Atanga anchena abana abambuate. Ngakyukine ti abana baho. Ngakikuwa bakini abande mbale unabona nkura ijola my father, I love my father so much. Ekana na aliko rurime school. Umontango mosinjira nkuri bakaka. Ali musi bakaka. Musi ba minto musi chinengo ibe. Na kumbura bakaka. My father na nyoro ikaranzi. Mboli tato mwana one. Mbaru langu na inje. Nakagalende. Mbiyana nko mwereza. Mboli ngoko na motebi moseti. Motebi sakago changa. Mboli ngakikuali geli bakola no tageto musi. Omoga ko yuma ya nkoro muchango isikabuo. Utaliko beka sani ende yonzi. Mwago ya nkonye te kusansaliti. Abande gana boko noro mwana gabuate chipensili ibere. Pensili na yema kwa mwate kuruka ali na irenga. Kwa matabi mwana ona kachaba kogu. Kogo ta kokole yende kore ngati. Igon kiyo kunya kwegeri omwana. Naki Yohana goteba ya gatatu. Isatu. Kuchimatake. Egoteba na gokire mono. Ekiaga narorire abana bao bagotara sekene. Ubugata abana bamete kene. Omwana amete ngankiye ko era kuruisa dako komoa. Obutabugati bana bao kungaina. Ekiaga rolo ibwe kene. Mwa ko ina nkonyeta. Abande na lirie mbula lirie gotua. Mbula lirie gotu. Pamate papa. Digere moino na moino. Siaro katabula. Sukume kangwari takaskan. Digere moino na moino.
kwa mwebi komurote ngaligereria baka abana bande babwate mbwembe egetabu kende gegotaba Proverbs 22:6 train up enjero mwana atakire okolanga koba ibi mwana abageni bagochigocha utariro mogeni umutiringa ankombu yole konye becha abana kwanya bakugutiringa bonsi pi yoko be bakekero okoro bana bakoro pi ogochikobekerwa nyama tabanga nkorusie nyama yane yoko itene machia sako kora na ndorusi obekere sani yane okobaga obonene nabo ngira nabategererete tego papa ngo chadoro mogeni nakiate train up nabateba omuse omwana agotiringa emesa otiringa kurumuino tiringa emesa sokoro yagotiringa emesa sabuni nekong'ete ikakwara koira omwana oyo gochisiko omoe kabwinori mochigo kogenda nori gosina ogosaba mwarenge nyomba kwanyora omwana onde otamire nesuguri ya magoko ng'a mama oirire esuguri yane ime ya masabo kwegwanga nkogosuguna nde masabo ime ogosaba koriera okwera omotenga chinsa chiogosaba abante bakora ng'aki ebakomiami bakira omoe penado eisaine barenga mwanyegure moremere mogosinkare mwatigete taba ng'anchera abana bane morisi ng'akitore kemanyererio bana bao bamanyekana buya tiga kobekanisa abana bao bari bubi omwana oyo lima akabekanere agachaka koya kebintu ogakira omaete abana abana aboge none chirangiye yagitoko boko taikurambura gwensi bichara bionsi kurambura bibere nada ukoendagera bwango inisa mario chiri maete nena magisia kunya gokonga norochi onye tuikubuli okanyeka nona baibuli mbali mogo muna bona none binyaro kebi jirongi bona abana bali chokorobi bona tuikumanya kamurankaraki kanyaro kanga bona go tabanga tata mbuyole ngaya mama ngayu Ilario monu ole buango ya Nakiateba Orocho mwana oyo buna toki toka jaga kobochora mato gajaga gotona ojaga gotonete ndia gojoru matona okoiro mwana kenyonsi akaisia kasinini akamwana kasinini kemia kebere watanga kanga kire chipara igabo geke gari etari goeta naga chigari boro inye chigweto mutu oyo ngosale getono mwana gusinae barenga mwegurike na abana basale gete gosina omonye na abana bako mumuro bachara mato ngomwana osinyi oyo nenyore tansinye etengo matenga set kalinze igwana ne baranda yone kare na mo resire amariko na mo resire nyasaye nera mbwate cio mwana oya ba bright gosebona abaiboli integerere one day nyasaye ogocha no chorwa na accounting akikwaga mbere tabana bao orocho mwana ogochaga kukolere gesuguiti ngonya toikoreta ngokolere orera baka kwareta akugambirite mapema na ntari bona akugambira ndiriare ore morito ng'anyu wete nyora kantaka rurute ana ari konyora rita bori gari gima ngana ari konyora kabuti orocho
chonya konyuri ibuti atara chansa omonya ibuti oyo kurunda turochi wana obeire omonya kangara akakake ogocha gochori mwengu wa morisi ngakiarabe indi kwa mozaleti igitabu ke korunga Advent home na baga tabango mwana agochaka gusaliwa kalenda yango yangina gokonya komana ai gokonya komana oli mulita uno konya ro mwana aga bone ne dictionary amalie tonzipi kitabu ya Genesis ile ngana teba Morisi 18:19 untunana ro lebwange bichara olebwango 18:19 yes ngakia jaka kala kwa ne kesonge kimochiri ngaki for I know na chiki iguri command oko command go ngaki Kenya ngo to bwade chief command ingo na aya kanga kiole chief in abagaka chief in bagaka bakule ai batindikiru ngakiate abagaka mokoro kwa chief in command na command abana baye no mochio mogima bakore na barende chinjira chiango chia Nyasaye bakoro kene no burungi yo ngore go kwanira bono tubona basaja mwakire ngore go kwanira ano mokungo kwanirwa go sino mo mani so mangegeza igeza usisoba minto Kala tigera igo ba. Yo ngo kwanu. Akoleki. Aji kiki. Bangu. Babuo yena buwa yengima. Ebu atia kene Kenya sana majikangu. Nyasaye. Yo mbala biba fere tibone mechi. Abaze. Mere Mungu. Tigatebe. Na choridi. Na mochoridi. Okodere gitigongaki. Na ndega buno ekurunga director. Notigera yo tata. Boro ni mbagendi ko rubono bakamambi. Ose onye tuiko korangi. Onye ko igule. Kwanja muli. Abana kwa ndo rozi. Oluchenga kyo mwana la kuruta magino o na ari kwa siobosi. Oragira bachinguru na mambia choraringa. Bono tu algo te van aquí. Mategerete. Iwa. Ya sa okonya asikuwa werete okolangaki. Obokere. Tu atanga baka bande mbali mutabu ati masikani. Mokamo murarika, diriata ite kuarika. Na ayo no tigano otake. Yendo ura aru bukuma boko yokolangaki. Uturu. Nangwa kwa tigano otake. Baka kambali bat kimbule monye maite gato maite ka kuruana okora abantu gusin ko momule gusin ka muati kan njengo cha guetie masa abantu balengeri kuimuka bono
aba sai bali baitongo ngora turegento kirigite ke twali kora iga abanyene barakora ngaki barachira igente gembo kiali gusimbuya kiali bona nyasaba sinime ya Yesu yuru mutori witu. Get the point. Take a step forward. Ginendoro naye kwa manya esegina kiere tako baraka naende iwa ama tuko ya moerio ngayi abantu bakogenda guchia Isaya 2 ebirungo 2:3 ngayi Nyasaye gete togende guchia Isaya 2:3 soma no nyamwenzi. Okay, soma. Elia banta wange oyo bwate maiki wono soma. Banta wange mbagendeo batebanye bagendeo injo totire go chiasere tuno chiamonene bagende senyomba ya Nyasaye o Yakobo elinde atworokererie chinchera chiaye na injo tonyare kobwatia oboeto bwaye ono tiganda aburi iga abantu bamatuko yo moerio ngaito gwenerete kogenda abumo honte abumo konya no akeri tuwaso mangeta togende ngabakariri bateba niri ngeta togende abantu bamatuko yo moerio bakona goteba nga richibu omoerio oro turabererange ekiagera ebintu ndabo bibu na biri byarenge kisokoro kyaito wana tiganda ababoli bali abanyene kisokoro kare abasacha nkomina barenge era nkomina bali kare abakungu nkoleka barenge kiromwe bolyo etabosi abantu era ngakiere bokungu atoro kekenyoro kabantu babuteta matanga muna bono oro kaba bakabona kike manundo yo noyo bako chikolire liuya banyora no mukungu ogentoki bono lingana ligonkononya bitutundi lyarenge moyare kombeka buya barabunga yembeo ya chiete lirikare nga ichi umbu chia chiete chia chago cheke gorieke bangina bali abakoro bali bedini kare abangina komina barenge tuki berara bakiere omonta atagete gakoro ke kanisa ya manyange emea ye kanisa ya kolireki mokungu manone perfume koruka ogo ikagesie okuna bono kago soa kwewa abantu bechi ara chibakubona ngoyo gaki eitie aye chei igonkwa nago soma Isaya 3 ebirungo 16 gotirimboka Biblia gotabanga abakungu basayo nigo baraberori bono naboro omwero likoruka bake kanisa ngakiore chei ekanisa tali ediziko gocha gonkinare ngoteba abantu bamatuko yo moerio Nyasaye otebire totire go chiasege tunwege chenu toteba nie igura bateba 2 Peter chapter 3 verse 3 and 4 betara ya kabiri isatu eungo bitatu na bene eri tangani ente inge yo kwana okay litangani omanyeli nganeli wana iwa bali totira gochiasege tunu kia Nyasaye gachemu litangani tomanyeli nganeli ngasama tuko moerio abantu abanyacheche bagosekereria inabache gosekereria inabache owagore balia bagotunyana okogania kwabo abanyene basifo ndoje nayo korani soma bagoteba ngaibore oboikeranu weira elia yogoja kwaye nagikorwa awo chisokoro chiaito chiararete ebinto byonsi nabo bigendererete engenje iyo buna byarenge korwa liriomo chakano wogotongwa
bona bantu mbaigwe chikanisa ekiagera mbararora bikone mbararora saini jira aborokie bona mbati mugitake iruko mogaka umubona ki umogaka ngogenda ore dini yaya ekanisa ero nimba etomongina ngabana entoki abantu ogotebia ekanisa ni yabangina na abana karagenda masabaro nkorere lakini akarakora ngaki karagenda ekiagera bantu mbaramenyanga asama tuko yo moerio abantu togotira gochia sege tunwega chanu anda abande na barabu na batotire te gochia sege tunwikiega chanu lakini toro muganda otangeta abandi aho chigokoriga riga otebanga lyari onyeye nere dini ekoira abantu igoro lyari tigera abaigo ekiagera gokongea gokwana embori ekoria matonka muia na imeye dini no okorete ngaki mokuwa ko yo mosaja ngabona eno mosaja isaine bona azinyunga ngirende na izana ntebi ngo kingisaine ona kosuka kujanga nege tugi erinda matebi yisaina ro sen como renderare ke tugi yo sen como tigari como chorio ekera machori ya koire naende kwa iwore imeye dini o tagocho mwanchi one wakango saba korangeria bantu bande ngayago kuira baba igurase yo gochori atakayo igurasa atakayo gochiote nyoko biara ngagore tire bunande tire ngaibonara kuire bongita tabateba nayo gokobe dini leto muatana ne ko aki incha sengenjode kanisa etofauti ne koreteki takobe dini naende kwabo mugandori ore gotanga abantu bande mbaro Yesu kabetaya abantu bakomorikira bagotebanga asenyare batorekeire embo yanyarebe yarengembe lakini kesema umerana na Yesu amebadilika katika jina la Yesu erinde gatogotera tiga kera etaya yoke no maene yatoka ngainche naye egento totangati chitari kolima aseria taria Yesu na iwa batebanga omongena nabugata abantu bamurendete abantu bakoro kubakaba mura tari bonsi bakorenda ngena wiara naende kero omongena chwarire igago kubuango tago ikamia keye ekiagera chinga kingo ikachire chinguru chikoera banyoro chakire koinyori gukorumaega chakire gotebi gungoinyore inje nkwambuga ta sorota yao oinyore yento getenki arenge ona koinyori gukorumaega ekarona tegerere igona igungomongi na bitutu egenta nkete koli nensu ensu nekisiringisa tekogori ndaisigo monto kobeke paketi nganta getena gore ensu erinde na iromongena kei okono kweru okonene naende igwa bari muamorenda una muamorenda onya tanyore tiba bakwane nyasaore moyo nyasaore igoro korigererie bikorwa na inwe morendwe aseria taria Yesu igonya gokona kuwe bajiranya kwa biara ngomanyete na nyangete umaeta gakora gosena ki iro kanyotere tenga mokungu otabwatio mwana taeta njera na eteire ha ngokumiare saa 10 etaraika oranya gokomuakania Biblia gotebanga Nyasaye tari gokora ruwe cheche ekiogo simekana kiogo aki goikoge serasima pasa chambare kerongi na ruarete akona komuigu hiu sasa akona wake siminga na kiabo kabo tana gochache komorora yani taigueti gosenkende aseba kongokia ekera hakerwa siminga aro ngayore nyakabano okure obe igakwa tigati moke ngamolekire mochari ngai mwamoleka ngai ya njenero aya ngomoleka matebya furasi motomere chibasa morusi abu chenero amoire maroworo arobono lyali ochakire komubugatera koboko yali bono obeiro muya oruo mobwatera koboko chigwiki chiara nonye iseto konyoyo mino nayo sese ni webo igo
Mogaso iguru. Ako kanyo montakwe amanya kobo uengenjo. Yalio so akona gonchi abantu. Ase ngenjo kwa manyirenga ariko ja soko tonde bisangio, bane bisangi ngokora bireki. Aya tiga mangana ye bisangio. Besanjiri ko ngogi mabwa monto. Kai 71 verse 9 Psalms 71 verse 9. Biblia gote abase abayiboria kero bagotire ninki bagosaba omwana nabakorere to baisa abeyo jakaigo ose mungatiga gosoma aya some ke yuna kero ama muya to baisa gonjwara ekeronda ale na gotire to ntiga ekero chinguru chirara chiangereire. Haleluya. Omoibori tabase gotiwa ngekiaga chiamoereire ekiagera omoibori oyo nerogera tore kiore basacha mora kware gotoka no yete mokungu oyo bwate tare gogwanja igare koboringa oyo ngina bakakara omorogi igachete koroga akamotigo koyia lakini omongina gakouya yera geta masenge kore tiki igo mongina gakore mereme menene omogaka agakore mereme menene agakorire sukuru ogasoma ogaikase gwaigete nyota somete ogaikase gwaigete nonyense michigacho karika irubenga ase nyarebe nonya kuebete address na gokonyete maite sanire korango kinga ngangagenda ngaike posita na ndi nkairana inono otako ngirana ria machibu mwanya koiwe sani eyu igore yange gotera Chen nkioma etekia garete sani eria kia garete rirura iritiria ira na gosetiria ika address ya korete ki ora bagasiwa kairi gochi wa yari vera bono nga irende rikoirana nga yaro rikoirana gochi ekiagere address ge gotanga if undelivered koranga ki irani bono likabuno ona seri koirana gochi nga ngenda ngikari mbuta igo cheni ga kitingo chininkorora igo mogaka tare ngo mongani akagosomia erindo kamanya kurike address nyomenda akaireneria machibu nga yena nje kai nkiarenge gendo keraisi negentega kongu nabangina aba bali mokorendwa igwa tigamangana yoko na kwemenkera ngomanye tenje musubati otimu egeneti ngo ikachire jinga kyoko muegena yani ebetereretio otari gotebi gubono lyalio onyo muegena igwa aye muanje bunarego ekiagera nere moko gotakomo karati kama ayo tabanga nganje de chebirindo gakondo ngekiagera nari kire ngani nyigundi ensu nero orarete obe fimo ya mbali aivanyi nini tewo itangiti orio tomugoji mate indi emba gara karase chinsu chire lakini indi agocha konyore weekendi karete ensue kai igwa gokorendwa kamo montore raisi takomo monginonga chinko chinsagi omonta aboira gotira likori ligote achikogukwana baminto gaki nado kabebu na chigito chibangire buye chisibire 71 verse 18 Psalms Egateba iga Aenya sai to baisa gonchuara ekeronda abe nagotire namerire chimbu che chiara yose eria abantu bebyare bikuchigocha chinguru chiao noko bwakwao naye ancha keriga kagiacha onya kwareta ruongori oyo ndokorete chaheta otenga ngore kondete rutarandetera obe ngokumiore ayanya kwanyure tebaga na nyure gekombe kemo erindo no yoretire chahe nera koi chahe erinda bana babao neba ngwatirimbokire otirimboke otigomorembo korete ki mato mondo narogo kwa especially abangina ekura tarende aya manyanjo kure obe pare ndiare goku gakubotuko ngaya kwera ema
tigaku gaki gusaba kaba muramba nyoro murembe ora gukumeria na nduira no chaka goteba obuya bono bugabeire kero gwakure omaete naye ancha rosia matanga kore moyo nonyangwa kure abantu banyoreri yanda bakorera Biblia goteba nga rangeria abakungu abamenyete ko bokigentoki bono babokia magomba bosa muna konya bugomete pa tigaku gaki gosobore mombwatu mogaka chikotaka gwatu oboremo omongina musira gaki tigaku tigaku lakini kago icho mochio mendo binto nyamendo binto ai gwati go mochio liria igweri bati na bate abaigo ke abagaka motarata mare muhinu inu mukura iru nyagitari onyamorata mare mu bigo boruwaire bokogenda go paka botigaria ngene ngori aba muraba kunyagata banga anko njugocha mogaka buna murigerereti tari gotoboa lakini nyagitari aronko moiratori mokwanera ngo mowoli ngaki nkorwareri baga chingori chibekwe tomanyekero omonto buoye erinde tarenga nkitoko ni tomoire nyagitari oro mogaka buna buomete emete kareroche gwasimegeteri ontomini arengo omwana no ontomini bono nsokoro ngo nyagitari tokora airwa 28 verse 19 and 20 Isaiah aka bari bomete pa naende nabari dini ande gatoka terangese egine ndoro nero mumo nwa terangese egine ndoro ekiagera no nyambu ayese eginga kiere oma etari arona inu monsireri bono sijukuma yaki ni go mutana go ikereke bungejo naende tiga mangana yo kona gotengo atero mo muroboremo ngochikon ngaete tiga onie no nyangu akure omanyanga na machara gwatigete nyoro bara lyario oraga chai go bakokwe obore mo bombolinga ni kubutanga nembe eranse okay buna korengana ayo jakai ozengu ati awesome ozitoje igweti 28 verse 19 and 20 Isaiah esoma no nyambwanzi 9 28:19 egoteba buna korengana emechande iyo erabe ona bagaka baminto buna korengana emechande iyo erabe ekona gocha nebanyore inwe ekona gocha emambia semambia omubaso nobotuko nigera mechande mebe yokondokia asokuwa mangana tumirwe mangana kiaya oborere nigobore obwenge omonto ogosinywa kwerambora igoro tari ogosinywa agosinywa omonto agosinywa kwerambora igoro aseborobwo nekiebisio nigokere kenyerere mono omonto atanyare kwebisia aminto abagaka emechandero noeri muateraye nonyambono aonyagore pikipiki yanyegendi matukabere agenda nyebeke kerabuga aria abekerani naendera abori gurimeria kabere aira netegerere gicha tacha goteba ngaigwa kobono omonto obwata obongo naguru bulimo omogaka nomongina baro bare moyo atabegetie sei boro ino nyire kabirei ngate muatere oyo gocha kugora matebi ngaye moechi besa nyuere lakini bore momokora tiki imboyo bano lingane sinini oborere boko bongwenge nobo ekero liri muatere netena bamura bamino babere bakagenda oche na babere bakagenda rogoro bona yaba oto gwatabo ayagoiko jueri yebisio bono kiabeire kenyerere oiko jueri go ikabomanya go isana bangena moro mokutano obore mobotaratu buo tigomo gakara kwa erinda tinde kwe obore mobore kabiyo basoke mambi bagotebi ngomongina otwaretire amangana atatu omongina lingana litangani ochore go ikaransire pani ya rosiri chichabati lingana lya kaberi ochore bunduki mogoroba lingana lya gatatu otige twateruo boremo ndiyo otagwa charende bateru bono igo mogaka karo ekiara nyugweto obushoni ya soire o agotabio mogaka ngomogaka lichibu tari boro togokina o akororo abamura baminu baichiga babeke akabarato tigarerie into kona kuragera bono igo buna bangina bangainegete
ngamo jani atuboremo moise koena karuga sogete mugira ngondonyo magena iguru ngabana takunyara gwataboremo ekiagera natagetora omoere rigojimate aye ababuo aiga igo bagotenga barabuna bamena maraba nabo bakogenderera gwakwa iba kubekire mochari ande bakoigorere na minyoka bakabuo oigumu na bakaba muraba bakorera nyoka bano ayote neregeita ogwara no minyoke oikegeito tenene iga oigumu na bakoboria ngorare mebitume binge ngora konya mojeje igona ya bakorera gosene buroti Ojiya kana gotabinga bono borere bwabeiro obwenge nekiebisi kyabeire kenyerere toko igugo ngebuku yatebire gosaba no talibo kei aye igugo erindo menya matuka mangenze yeteri yao wangita tabateba na aye iguere buku yakunya ko iguera mangana y'abantu na ande some buku esomere erinde ko gwesomeire ringana riri kwanyorire watebinya sanga nyasaye inkonye nanchiri ngane riri menya imeyane erinde nanje konkogenda kuchiabu inyama matunda ekera abange bakondigereria bakorora Yesu gwetera sende haleluya abakungu bale bakoro kubakaba mura nabarabu abubururu emechande mesa yani okumenga gaki muno oyo akie enkora ntubale lakini bono muno oyo ngakigosenda akore kaabo muntu bakungu baro manyete Esau anyuamete bakaruba niyo mochi bagakoro bogima bwa Isaka na Rebeka bokabobo be 26 verse 34 Genesis Bojakan Katana rebu kuendanga ni kurumoini. Okay, soma bana. Soma na nano nyamwenzi muna muhimu kireo. Ekere Esau. Ekere Esau igete miaka 40 akanywa mayuditi. Omoise Kobeeli. Omohiti. Nande akanywa Moise kono okoro kumaki. Basemati. Omoise ke o Eloni. Nere no moiti. Barabwa babere. Abakungu babere. Bagakora obogima bwa Isaka na Rebeka. Koba no bororo bonge. Aminto mokungu naye kukware tuo moji. Naye anja ebintu ebi yabikore ko. Erinde nonya kende nkiaba abantu batana gaki. Oria no moji aruete gaki. Gaki osugurikire, gaki okorire PCD na yetagwanja ekera abantu bagukuna ngaibono gusumu muru ya ruseti omukungu buno. Yani baro setenga nkiekera kini. Mukungu agokwana bolyo kwana bakali ya rumonu. Otebingina byara no musacha yote neno. Amateno mato sensi boli mu abwate, babwate. Ekiagara ro muerevu okorire ki. Omana koruba ti omochi. Mata no nyane jikamati ogata jijiete na aya gogo cha seino inchuna mazikani inchu pore rore kikegendererete tigago cha neke bumbi no nyana etoko bwati ko chibuo amangana na makongu oro cha naye inchu ngora igo tigago joka gane ndege nyarioki waturubania abantu naende kwira na kwagenda Ongida tabateba nyasa tokonya gutura be dini toba abantu bomunguso aende igwa onya kwairuri bagakorenda abantu ababagotu igona are tukurandikwa abantu abagotu ekiagera bitutu no mogotu onya kwairuri bagario korenda abantu ababagotu onye mwamenyete karuri baga oyo gotaka komosibi amosibi oyo gotaka komoenda agera amoe oyo gotaka komokorera kende gionzi amokorere tigobo sensi boli bwogotebanga tita itikorra monte compound yana mama inche tokobera ko mabakakwe ngegere ogo ikariria go chikomutuka moyo ngago tebinge tukeriera riema ngamo gaka tebete ngana yokoira obolimo omade dia to iwanega unoko banara kangonyoro muanda bande basiekereru ayayo otari konyora orio kagerete ngata konyora ne aroko na korangari unga otuwa mabana nachete
Susana bana nachete. Oh chote abanga mama nachire. Babangu achire. Orande bunema ngana gentoki. Ngibono kiare 20 verse 21 Proverbs. Karuri bagana ya baibori bare ndwe nonde bwensi. Goko moira Nairobi, moiki Nairobi, na ande inyoranga abande mbare batabuga tie transport bara ari nere bagenda Nairobi. Morentega karwarigwe. Ke aye. Soma. Oise koba neri ibero. Oise koba neri ibero. Asoko nyora. Omwando bwango. Asoko nyora omwando bwango. Koruo mochaka no. Omario esenigwa. Togo sesenigwa. Na bombo ntako angeri wotarengo. Airo omwando yo. Ebi besa mbire ntara igugo seka ibiaro ligoji. Sabiria. Enga kikiaba. Bagambi mora ebi basabiri nga kikiaba bano. Mwabigure go ebi basabiri nga enga kikiaba. Mbirora. Ebi basabiria bagambi ba minto. Kama okogenda kuikaransa. Inu bibekere tiki. Ebi basabiri byagarira abakotuba arasukiria matuko. Onya tariwo abakotumba bare gocha gotokerwa kere wiki ya herire ngana akwete. Ona bane sengenji ebi basabiria omuntu ngoja goitahari ekiagera nere bengi ya mokoi maigorete. Ona bali moigorete bono. Motariko bakorera buya. Okori omosahara lakini otariko inyoranga omanyana omosahara ningo. Aya wasimekire neri gasandi korateki 28 verse 24 Proverbs. Verse 24 Proverbs. Zoma na omwanzinu. Kakio. Omonto korwa isego sengina. Okoura isego sengina enibo yaye. Omonto okoura isego sengina enibo yaye. Elioteba ebitibiri oyo nigo ale omogisangyo woyo gosiria basacha mora onyomo gako kure otigeiro mongine nyomba takorongo saga tebango manyete era orito kumunyara inkienda munyare onya goko munyara omunyare lakini yabesere so asengo yakunya katanga bono kutamari na ya tata amari na ya ito unajua amari na kurana eyimbu kukina ya osoma tigakona gokora buna musio cheche bakungu mora onyomo ngino tigeirwe monga tago swaga tebanganta getemore mere ngoma etetari konyara kwa moremera kwa moe bitumetiri kwota kwa irechi bibere kwa manya konya wianta kali ngoma eto mogondo libuo mongina ntamore mereti ntamokomerereti ngaete nayo korema naende kuya komerera naende kwalia ekiagera kene ngakora tiki bagambi mora okobo mugambi kona achire mugutasari okobo mugambi nyasago konye bali bandekero mukaransete panel yiri not direct them to decide for you. Igo kwa advice kora kungo takeire lakini uko na cheki na kora kungo gotigarire mugambi onde bwansi otari gotegerera ekera kwa advice kwa na bomo community policing na bomo tureti mugambi bwa yemboli kogendare Ecclesiastes 4 verse 13 olosoma Ecclesiastes no morandia. Inye ungo 13. Igwa bana bagambi. Bali batali ko igushauri. Wono omwana omosao motaka. Omwana omosao motaka. Oromo ngaini. Ni igaro mu Yakobu omoruoti omogotu. Oromo riri. Bana. Otari wancho gosemigwa. Yani egiako keruo moriri inkeringa are Mr. No or. Ota gete ko matebia iyo ko iwa otebinga ekio ekina ke manyete ko ruriri. Azi bono ngukumiore. Wa kora basoma. 14. Neba ngomosari nigo arwete
arwete echera musauri na arwechera akabekwa oboruoti aye gwoboruoti gose nigo aiborwetwe ore omotaka iga ibore tuoro motaka ase obogambi bw'oboruoti eh ase obogambi bw'oboruoti okay tiganchake buya neba ng'omosauri nigo arwete omotaka ase obogambi bw'omoruoti oria nkarora abantu bonsi ono igwa abagambi Sulemani akarora abantu bonsi abatu wakuri nkarora abantu bonsi bamenyete ense y'erioba bakobwati omosaori ocha kobekwa oboruoti ribaga riorio engeo bekegwa oboruoti akoegwa egutwa akoegwa oboruoti ribaga riomogaka orio orengeo abantu abo arenge kora bono abantu omosaori are kora tibare kobareka nonya nabo igo abo barachiche nyuma yabo tibakomogokera bono bantu bari bachiete mbare kobareka ng'anande nona abagambi barache maega y'omosaori y'omotaka yani mbakomogokera mbakomoigwera buya ekene aya narombosa bono ekimbosa nayokominyokia embeo ngionkintagete goteba gokoba omogambi gokoba morai onde bwensi kaba omai oyo gwanchase emiwe ekiagera Nyasaye otoire obong'aini botareng'aini. Mwenyezi Mungu awabariki. Tata Nyasaye buyamana asenge gwakwanira manentu aserio giriko igweka manene Nyasaye itombi yamana asenge kwaratiro mongi na bitutu obwarobo buyamana asenge kwa mokonyira mone familia ye nainde bamokoreira mayari bare kunyara tuamanyire nayo ora bairanirie buna korengana bare gokora bono manene tuasabira kara tokorwa tomanyangari ngane linene kwaganiri tokore no kogenda ase nyumba yawo tobo buna bitutu abororo erinde Nyasaye itekero korire buruti bwao bwenyorera bangasirigasa bone familia yetu ayebekira samabokao oyerae naendo oyerende obasesenia kero bagoswane kero bagosoka otokonya twensi tomanyanga nkorara tole erinde tuyarigania kero tole moyo ngane abantu arara turare turno gosemeri kubo gima bwakare na kare ekero nainde turagende romoye goyo twarangeri gore sanga mana intu getera somoika kaba mana intu bunura rere wiya na kuo gosaba sieso yoro motorio ito